Well, diferente scol cu diferente proyecto den conexion cu celebracion di nos Dia Nacional y un otro scol cu ta den preparacion pa un exposicion ta Arco Iris Kleuterschool. Cada scol den nan estilo particular ta celebra 18 di maart, e fecha cu Aruba henter ta celebra nos propio identidad, nos himno y nos bandera. Nos tin un proyecto mañan, un evento di Arco Aruba nos a yam'e, e ta caminda tur mucha di tur klas por expone nan trabou. A la vez nos tin cos pa entretene mucha nan, manera dino jump, figura di blaas, face painting y ademas hopi mas cos nan. Loke tambe nos tin extra e biaha aki, nos tambe haci un bidding, e bidding ta wordo haci via formulario, aki na mes na Dakota Shopping Paradise. E tambe keda pa un siman habri y nan por bid esun cu haya esun mas halto, naturalmente, lo bay cu e pintura. Nos tin tres artista cu a pinta pa nos, cual ta Armando Goedgedrag, Lislane Bermudez y Franco Coleman. Ta trata aki di talento nan local y reconoci. Wel, mi a haya proyecto interesante, ora juffrouw Amy a acerca mi, anto ora pa mi a pinta echt un cas tradicional di Aruba, echt mi ta den hopi di landschap cu esnan, cu men y mi ta kere ta hopi bon pa motiva nos hobennan tambe, y especialmente nos muchanan di kleuter, pa cuminsa pinta y siña arte y automaticamente aprovechando e actividad di 18 maart. E cuadro aki mi a pinta pa e proyecto aki, paso e manera bo wak e stencil y show cu ta wak na un futuro, anto pa nos muchanan ta importante tambe pa nan cuminsa wak tiki den futuro. Mi gusta inspira e muchanan tambe, vooral over di nos naturalesa puro cu nos tin aki na Aruba, paso nos tin hopi cos unico otro pais no tin, anto ta importante pa nan tambe sa pa haya atencion tambe. Well, esaki ta algo cu mi a haci pa duna Arco Iris Kleuterschool, pa nan proyecto cu nan ta bay tin mañan. Ja, manera bo por wak, ta un curason cu e bandera di Aruba rond di dje. Mi ta kere hopi hende por relate na esaki. Kico e intencion ta pa haci cu e fondo nan recauda cu e bidding aki? Manera bo mes di, nos ta purba di recauda fondo pa asina nos por haci mas actividad durante aña cu e muchanan. Na momento cu nos tabata presente na Arco Iris, tabata tin precisamente un momento hopi special. Awe a tuma lugar entregamento di cuadronan cu e tres pintornan a duna nos pa haci e bidding di exposition. Nos por menciona cu e pinturanan di e propio alumnonan tin un balor adicional na e expo di Arco Iris Kleuterschool. Ta asina cu no, loke ta enfasis di nos exposicion ta e parti di arte, kiermen cada mucha lo a pinta un pintura, cual lo ta na benta pa 10 florin e dia aki. Y e pinturanan tin di haber naturalmente cu nos Dia Nacional. Claro, e full evento di mañan ta bay ta di Aruba. Di 5:30 pa 7:30, tur hende di Aruba ta welcome pa bin, pa tur nos trabou bunita di muchanan. Asina ta, mañan un tur ta invita na Arco Iris Kleuterschool, situa actualmente den Dakota Shopping Paradise, di 5:30 di atardi te 7:30 di anochi.